Bayanul Adabi was Sunanil Kharijati anit Tartibis Sabiqil Ladzi Ya'ummu Jami'an Nahari, wa hiya sab'atu umurin. Ini menyatakan beberapa adab dan beberapa perbuatan yang disunatkan selain daripada tertib yang telah lalu, yang meratai ianya adab dan perbuatan yang disunat sepanjang hari. Nyoe nyang ka lheueh likot beungoh sampai u masjid. Nyoe ban siuroe adab hana pandang beungoh, cok uroe, seupôt di masjid hana meucéh ban siuroe, yaitu tujoh peukara. Pertama, bahwa menghadiri ia akan majlis ilmu pagi atau sesudah asar. Karena lagée tapeugah uroe, uroe Jumahat hana keureuja. Istilah inoe off, ya. Hana pike sapeue selain ibadat. Nyang keujeuet, ladôm teumpat hana meuradai na pengajian sigohlom itamong watée Jumat. Meunyoe na pengajian lagée nyan, khutubah hana peureulée panyang that. Bahkan khutubah jeuet watée rukon mantong. Karena penyampaian ilmu ka jeuet geumanfaatkan watée beuet, leubeh puas, leubeh panyang dan jeuet tanya jawab. Meunyoe poh 10, 2 jeuem, 2 jeuem siteungoh. Meunyoe poh 11, 1 jeuem siteungoh. Di dalam inoe geukait ilmu syar'i lagée fikih. Kan tatawök sin. Fikih fi dinillah. Nyan peue taboh makna umum fikih, memahami dalam bidang agama Allah. Nyan bi peue yata'allam, bi dengan mempelajari hukum syarak. Nyan ka i dalam, nyang hana bèk neuklip. Yang penting, paling kuat ilmu hukum syarak nyang na sangkot ngon ibadat badan, ibadat harta. Nyan baru lheueh jih, baru nyang paling tinggi meurunoe ilmu yakin dan ilmu mengenal Allah Taala. Kon makrifah di hakikat nyan, mengenal Allah. Meunurot ureuëng, meunyoe hana ragu lom, tauhid deuh mantong. Meu'oh kan tauhid deuh. Dalil ijmali mantong. Allah na, keudali na alam. Habéh. Watée belajar, adakala pagi, adakala sesudah salat asar, ataupun sesudah salat Jumat. Nyan meunyoe taneuk peubuet nyan, bék geutanyoe nyang ka tajok droe teuh keu khatim ilmu, taseurahkan keupada masyarakat pajan nyang na watée. Tatkala geutanyoe ban lhée boh watée aju siap. Ureuëng nyang beuet pajan-pajan na watée maséng-maséng geujak keudroe. Berarti meunyoe na pengajian lheueh seumayang Jumaat, geutanyoe bu dan jamaah harus pajoh yoh gohlom beurangkat keu masjid meunyoe hana puasa. Nyoe ka troe pruet, nyan punyueng-punyueng ka teuhah kan? Han gét tadeungoe kareuna deuk pruet. Dan jangan menghadiri ia akan majeulis poh teng, ureuëng poh peugah hikayat. Meuratéb hana ceurita. Meunyoe teutak droeneuh na neudeungoe PM Talk. Kon PM Talk, meunyoe PM Talk moto, PM Talk poh tem. Na ureuëng khusos nyang jeuet ata nyan, Teungku Adnan, ka almarhum. Nyan ceurita antara laén ureuëng rhot lam mot geucok puri u rumoh barô geudeungoe. Nyan model, nyan saboh mantong keu cuntoh. Kan habéh watée mantong bah tadeungoe. Cuma gobnyan na pakèk nyan. Mimik, mimik gaya, na gaya. Patôt geupéh, geupéh, deuh na peue geupéh keudroe. Likok, na likok. Bék, bék keunan. Tidak ada kebaikan pada kalam mereka itu. Hana manfaat. Tengok. Maudhu', batil, masnu', zur, buhtan. Ubena kalimat tuléh, teupam dum. Maudhu', ata hana ipeuna, bateue, masnu', ipeugét-peugét, zur, bohong, buhtan, dusta. Nyang meukeuna makna, nyang ubé buet tuléh mandum. Ka geusapat ubena lafai keunan, nyang boh makna saboh-saboh watée cocok dan tidak pantas bahwa mempersembunyikan oleh seseorang yang menghendaki hari akhirat pada sepanjang hari Jumat daripada kebaikan dan doa. Nyoe tanyoe ka itamong dalam murid, nyoe ka murid pelajar, ureuëng nyang kehendaki akhirat, tarik akhirat, ureuëng nyang mengiradah menempuh jalan akhirat, ban siuroe, uroe Jumat, kebaikan dan dakwat doa. Sehingga menyempurnakan seseorang oleh masa, satu masa yang mulia, padahal dianya seseorang dalam kebaikan. Oh, berlalu saat mustajabah, geutanyoe na lam buet kebaikan. Dan tidak sepatutnya bahwa menghadir ia akan halqah sebelum salat. Nyan nyang keenam. Peue cukôp? Tahalluq. Keu duek glông. Duek lagèe duek beuet biasa, hana ki duek lawét nyoe. Duek biasa kan bulat. Bulat. Dan jangan menghadiri ia, dan tidak sepatutnya bahwa menghadiri ia akan tempat duek glông sebelum sembahyang. Karena bunoe watée beuet pajan beungoh atau lheueh asar. Ka toe ngon watée Jumat bék lé. Adak na miseue geupeugét pengajian, bék tahadiri nyoe karab watée seumayang. Dan geuriwayat oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam geularang ianya Nabi daripada peugét duek glông pada uroe Jumat sebelum sembahyang. Kecuali, ya, ka guru, no, lanjut. Kecuali jeuet cit bahwa ada ianya tahalluf aliman billah. Meunyoe aliman hana jeuet bak tahalluf, seseorang mengerti, telah mengenal Allah, memperingati dengan hari-hari Allah, dan memahami dalam bidang agama Allah. Yatakallamu fil jami' bil ghadah, yang berbicara ia di tempat bersembahyang jamaah Jumat sebelum sembahyang. Ghadah nyan bukan pagi-pagi lé, pagi-pagi cit ka geuyue bunoe. Ka toe ngon watée seumayang. Na ureuëng duek glông, gobnyan alim billah, ureuëng nyang pimpin inan, ureuëng nyang seumeubeuet lah takheun, geupeuingat uroe-uroe nyang gét di sisi Allah, dan geupahami dalam bidang agama Allah. Geupeugah haba di teumpat seumayang Jumaah, yôh gohlom seumayang. Trok geutanyoe, fayajlisu ilaihi, nyan jeuet taduek sajan ureuëng nyang ka na duek-duek nyan padub-padub droe, tetapi dengan kait bunoe aliman billah, yadzkuru bi ayyamillah, yatafaqqahu fi dinillah. Maka ada seseorang nyang geubeudôh i rumoh ban beungoh trok u meuseujid karena hal nyang lagée nyan, geujak duek keunan menghimpun ia di antara berpagi-pagi, karoh ka geujak ban beungoh, dan antara ijtima. Karena ban bukan berpagi-pagi mantong, nyang ata nyan geusunatkan uroe Jumaat, trok keudeh meurumpok beuet. Nyan deungon tacok Quran dan meuteulaweuet, gobnyan dan bermula deungoe ilmu yang manfaat di negeri akhirat, itu lebih baik daripada berbimbang seseorang dengan sembahyang sunat. Ngon taseumayang sunat gét tabeuet. Kon beuet Quran, beuet ileumé. Maka sungguh geuriwayat oleh Abu Dzar bahwa sungguh mendatangi tempat belajar ilmu itu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. 1000 rakaat sembahyang mantong hana yum memandang dengan belajar ilmu. Kheun Anas bin Malik, maka apabila telah engkau tunai sembahyang, maka mahamulah kamu dalam bumoe dan tuntut olehmu daripada karunia Allah. Ama, ketahui olehmu, kon imma, ketahui olehmu bahwa sungguhnya tuntut kelebihan Allah lé seumayang uroe Jumat, tidak ia dengan menuntut dunia. Nyan meunyoe silapeh bulée ureuëng tafsir, fadlilah kan buka keudè aju, nyang ka aju lom. Kon, tetapi kunjung ureuëng sakét. Lheueh seumayang Jumat, pat na ureuëng sakét, jak kunjung. Inoe kan hana geuyue mé seudeukah. Kunjung kan? Meunyoe cara dalam agama geutanyoe, tajak, tadong binéh ureuëng sakét, geuyue mat bak ulée. Geuyue baca doa, "As'alullahal azima rabbal arsyil karimi ay yusyfiyaka bi syifai." Tujoh goe. Nyan pih payah taperhatikan ilée ureuëng jeuet tamat bak ulée geuh, lé geutanyoe peue han jeuet kan? Nyang hana ka keuh tabaca doa mantong tujoh goe. Nyang ka jeuet kan, na payah tuléh. As'alullahal azima. Bismillah, na payah tuléh kan, takheun mantong. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ay yusyfiyaka. Meunyoe agam. Meunyoe inong ay yusyfiyaki. Meunyoe ramé ay yusyfiyakum. Bi syifaih. Tujoh kali. Na payah huruf. Tapi bak geupeugah nyan hana geuyue huruf, geuyue kheun. Ka abéh tuléh, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ay yusyfiyaka bi syifaih." Ki. Betul. Ah, tujoh goe. Baréh tergantung ureuëng nyang taziarah. Agam ka, inong ki, ramé kum. Nyan nyang pertama. Ziarah ureuëng sakét. Iyadah peue ziarah? Ziarah. Dan menghadiri jenazah. Na ureuëng meuninggai. Tajak. Dan belajar ilmu. Dan ziarah saudara karena Allah, kon saudara nasab. Ureuëng meuturi ka jeuet keu saudara semata-mata karena Allah, kon karena harta, kon cantik rupa, kon laén-laén. Dan sungguh geupeunan lé Allah Azza wa Jalla, tentunya dalam Al-Quran, akan ilmu, akan fadlan. Na padub-padub boh teumpat dalam Al-Quran nyang maksud ilmu, tapi kalimat nyang tertera di sinan fadlan, fadlan. Antara lain, kheun Allah Ta'ala, "Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alaika 'azima." Mengajar ianya Allah akan kamu barang yang belum adalah kamu itu kamu ketahui. Dan adalah pun ilmu yang diberi oleh Allah kepada kamu itu lebih baik. Nyang khitab keu Nabi sama. Fadlullah alaika nyan ta'lim, kon ilmu, ta'lim. Ta'lim Allah akan kamu. Ka cocok bunoe Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, wa kana fadlullah. Taklim Allah na cocok keunoe wa 'allamaka. Dan kheun Allah Ta'ala lom, "Wa laqad ataina Dawuda minna fadla." Dan sungguh Kami beri, bék Kami datang, Kami beri akan Daud dari Kami akan ilmu. Fadlan yakni al-ilma. Maka bermula belajar ilmu pada ini hari, yaitu hari Jumat, dan mengajarnya ilmu sebahagian daripada yang terafdal jalan mendekatkan diri kepada Allah. Jadi, uroe Jumat kan seumayang Jumat kan. Jadi, sika fardu ain. Nyoe amalan-amalan yang lain, termasuk belajar dan mengajar. Dan bermula sembahyang itu lebih baik daripada majelis qisas. Mengajar dan belajar yang sagoe-sagoe keudroe, afdalil qurbat. Memandang ngon tajak duek, tajak deungoe ureuëng poh tem, nyan gét seumayang. Apabila, karena adalah mereka itu para ulama menganggap, nyang kon melihat dengan mata kepala, beranggapan mengadakan poh tem itu bid'ah. Nyoe geutanyoe ka tajak duek keunan, berarti mengikut sesuatu yang bid'ah. Dan adalah mereka itu para ulama, para sahabat, mengusir oleh mereka itu akan ureuëng poh tem daripada tempat bersembahyang Jumat. Bakara, tang-tang bakar. Bakar na ureuëng. Ada kelab. Teut engkeut binéh basi. Alah. Berpagi-pagilah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kepada majlisnya di Masjid Al-Jami'. Berarti na pura kheun majlis taklim. Ibnu Umar na majlis taklim di masjid tempat sembahyang Jumat. Ban beungoh ka geujak keunan. Maka tiba-tiba tukang poh tem sedang dipoh tem ia pada tempatnya Ibnu Umar. Trok keudeh ka na tem toh. Bak teumpat gobnyan duek pih duek. Faqala, "Qum an majlisi." Berkata ianya Ibnu Umar, "Bangkit olehmu daripada tempat duek lôn." Faqala, diteuôt keureuh rupanya, "La aqumu, han lôn wéh. Padahai lôn ka lôn duek dan lôn dahului akan gata kepada nyang teumpat duek." Maka geukirém beurita jameun geuyue jak ureuëng, nyoe jinoe telepon kepada sahib syartah, Kapolsek. Fa aqamahu, ka ikab ngon Polda. Fa aqamahu. Trok Kapolsek keunan, ipeudong, ipeubeudôh ia nyang Kapolsek akan dianya ureuëng poh tem bunoe daripada teumpat duek Ibni Umar. Nyan ban jameun, di jameun kon kana meurupa-rupa teumpat. Di Ibnu Umar teumpat geuseumeubeuet, ijih teumpat ipoh tem. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh ka tinggai. Jeuet takheun dudoe. Hai. Tidak boleh memerintahkan untuk berdiri seseorang kamu akan saudaranya daripada tempat duduknya. Kemudian duduk ia seseorang pada tempatnya. Nyan nyang ka kurang. Tinggai. Tinggai. Pakon hana peugah-peugah lé. Ka tinggai. Nyang keujak muphom. Falau kana dzalika minas sunnah, lama jazat iqamatu. Oleh karena ka trok Kapolsek ka ipeubeudôh, jikalau adalah demikian peubeudôh, demikian poh nyan sebahagian daripada sunnah yang ka ma'ruf atau yang geukeubah lé Nabi, sungguh tidak boleh peubeudôhnya. Poh tem meunoe. Meunyoe poh tem nyan gét dan sunnah Nabi, teuntée han geuhôi Kapolsek lé Ibnu Umar geuyue peubeudôh. Karena óh geuyue beudôh keudroe geuh han item. Toh keu dali han jeuet peubeudôh. Nah, baru. Sungguh bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jangan sekali-kali dipeubeudôh oleh seseorang kamu akan saudaranya daripada tempat duduknya saudara, kemudian duduk ia seseorang padanya tempat." Ka awai trok gob ka geuduek trok tanyoe, tapeubeudôh taduek tanyoe, nyan han jeuet, geularang dalam agama. Berarti nyang geuyue beudôh bunoe nyan duek hana gét. Duek poh tem bak teumpat duek Ibnu Umar untuk seumeubeuet. Jinoe kon na politik, aneuk miet kon kai meupolitik. Na roh droeneuh jameun. Keunoe ka jak lé na peue kusa. Ubai beudôh. Iduek laju. Bunoe cara ipeubeudôh. Hai, peue na keuteumpu, keunoe ka jak lé. Na peue kusa. Sebab udah iduek laju. Berarti aneuk miet ka carông berpolitik. Nyan politik, ha. Nyang keujeuet ureueng peugah teungku bèk berpolitik, yue seumeubeuet mantong-mantong nyan salah. Karena awaknyan teumakot politik teungku leubeh tinggi. Nyoe, walakin tafassahu, nyoe hadis mantong. Nyang bèk tapeubeudôh gob taduek geutanyoe, dan tetapi beri lapang olehmu. Nyan saban makna tafassahu wa tawassa'u. Óh trok ureueng geutanyoe ka taduek, meunyoe na pat seuk taseuk. Na geujeuet geuduek ureueng nyan. Bèk ureueng trok geupeubeudôh geutanyoe geugantoe geuduek gobnyan. Dan adalah Ibnu Umar apabila berdiri untuknya oleh seseorang daripada tempat duduknya seseorang, tidak duduk ia padanya tempat duduk, sehingga kembali orang tadi kepadanya tempat duduk. Ibnu Umar kan sahabat Nabi, ureueng rayeuk. Watèe trok bak teumpat-teumpat majlis, ureueng jibeudôh jijok teumpat duek keu gobnyan, han geutem duek. Nyan peutanda tawadhu. Hana geupeubeudôh, jibeudôh keudroe. Jijok teumpat duek cit keu Ibnu Umar, han geuduek, sampai payah iduek droe lom kosong. Meudong-dong, meudong-dong. Meudong-dong, meungieng-ngieng, teungku langkah ju. Bèk taduek gata. Nyang keu teungku langkah ju. Bèk taduek gata ju. Ka na mulai ke, peue tapreh malong. Dan diriwayat orang bahwa sungguh tukang cerita, ada ia, duduk ia di hadapan rumah Aisyah radhiyallahu anha. Meunyoe teumpat kubur Nabi jinoe nyan kamar Aisyah. Nyan rumoh Nabi nyan. Rumoh Nabi deungon Aisyah. Bak teumpat kubur jinoe. Na tukang poh tem nyan jak duek di keue kamar Aisyah nyan, di keue rumoh. Meunyoe kon blah u tunong, blah barat. Tapi meunyoe blah barat, masjid. U barat kubur Nabi kan Masjid Raudhah. Meunyoe u tunong nyan kon Raudhah. Ata tambahan dudoe masjid, tapi tambahan dudoe rot keue nyan, rot keue kubu. Ulée Nabi kan barat, karena kiblat u tunoe. Tanyoe jak nyan lagée nyoe. Nyan inoe kubu Nabi. Ulée Nabi keudeh keu keunoe. Nyoe tambahan na. Sang nam boh seuh na. Tambahan di ateueh masjid nyang ka na. Ukeue. Hana até laén u likot. Nyan ladôm ureuëng yakin that keunan geuadong. Sedangkan masjid Nabi nyang asli di likot teuntang raudhah, sejajar dengan kubur. Nyang lagée nyoe, lagée nyoe kamar kubur Nabi, nyoe raudhah. Nyang keudeh tambahan nam boh seuh. Nyang gambaran secara kasar dang-dang trok neujak. Trok neujak kantong baroe. Nyang pih nyoe na doa. Nah, ureuëng phon jak, bawa, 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 kantong baroe. Nyang keujeuet, nyang gét beuna pendamping nyang ka na pengalaman. Geupeugah di lagée nyan. Nah, inoe nyoe, nah, inoe nyoe. Nyoe tajak keudroe teuh, tabaca pih hana doa. Ka keuh, oh, inan lam umong utusé, keunan istilah bahasa. Oh, ka lagée nyan. Geutelepon ianya jih nyan tamu mana. Geutelepon ianya Aisyah kepada Ibnu Umar. Bahwa sungguh si agam nyoe sungguh menyakiti ia akan lôn dengan cerita-ceritanya. Ka jak poh tem di ke rumoh lôn. Dan dipeubimbang ia akan lôn daripada teusbeh lôn, ya. Sabhati. Meudeungoe roh meupeungoe, meupeungoe keunan. Sabha, teusbeh laju. Maka geusinut akan dianya ureuëng poh tem lé Ibnu Umar hingga beukah tungkatnya. Kasara asah ala dhahri. Dipeubicah oleh tungkatnya Ibnu Umar ateueh rohnya ureuëng poh tem. Summa taradahu, kemudian mengusir ianya Ibnu Umar akannya ureuëng poh tem. Hanya nyan lé na beutôi pu tungkat beukah pu rueng. Rueng, eh? Rueng beukah dipeubicah oleh tungkatnya Ibnu Umar, ho geupoh di ateueh ruengnya tukang poh tem. Oleh nyang geulet. Asani. Yang kedua, daripada adab sepanjang hari Jumat, bahwa ada seseorang itu jroh mengintip bagi saah yang mulia. Beuna lam até teuh tapreh-preh trok saah mustajabah. Berarti dari beungoh sampai teupot nyang keujeuet lagée cerita baroe nyang hana pike keu buet uroe Jumat. Termasuk nyang ka lheueh tabaca bunoe, menghadiri majlis pengajian lebih baik daripada sembahyang sunat, ha, beribu rakaat. Nyoe menanti saah mustajabah. Maka dalam satu hadis yang masyhur, bahwa sungguh dalam hari Jumat ada satu saah yang hana dirumpok akan saah lé hamba yang muslim, memohon ia akan Allah Azza wa Jalla dalamnya saah akan sesuatu, melainkan memberi ia Allah akannya sesuatu. Maka hana tatupat geusöm lé Allah Taala nak tapeuudeb uroe Jumat, malam Jumat dan uroe malam lagée Ramadan. Geusöm Lailatul Qadar nak tapeuudeb ban sibuleuen. Padub boh nyang geusöm? Nyang ka na dua boh. Lailatul Qadar ngon saah mustajabah uroe Jumat. Geusöm ridha Allah. Taat teuh ridha Allah. Keu geutanyoe, keu ureuëng laén, hana sama. Nyang keujeuet, dalam beramal kebaikan, bék nyang top, on top. Nyang tinggi-tinggi mantong. Sampai nyang paleng reundah payah tapeubuet. Kadang hinan rida Allah keu geutanyoe, karena ata nyang teuthon. Ingat mantong sejarah Imam Ghazali, cuma karena lupa jadi masalah cit. Na tom deungoe ka? Ha, ka. Lôn peuingat mantong, na lôn peugah lé. Nyang keujih, tajak deuh lapang. Nyan teuk ijak moto, teutôp ban moto. Geutanyoe ka deuh taeu, han teutôp, cok pina. Peumpeueng, nam peumpeueng, peumpeueng peue peumpeueng. Peumpeueng kaca. Pentol, teutiek. Nyan kon ubeut sepele, sepele peue sepele. Han tapeubuet tanyoe, karena kon top. Kebaikan nyang top peubuet mantong hanjeuet. Belum tentu rida Allah bak nyang top. Rida Allah bak nyang ubeut. Karena meunyoe buet ubeut han mungkin ditamong ria. Meunyoe buet rayeuk mungkin ditamong ria. Peulom buet ubeut nyan hana ureueng kalon. Teutiek ôn Quran nyan dilindungi oleh sayap malaikat. Meunan geutuléh lam kitab. Ayat Quran, ôn Quran teutiek dilindungi oleh sayap malaikat bék sampai gilhe, sehingga datanglah seorang aulia Allah yang akan memindahkannya. Berarti soe nyang pinah nyan, nyan keu aulia saat nyan. Karena aulia nyoe wasaf mulianya bisa berpindah. Lagée 40 na sidroe aulia, soe hana taturi. Mungkin bak saat nyoe teungku nyoe, saat laén ka ureueng laén. Hana idong bak basa. Geuyue lom saat mustajabah. Karena na, meunyoe hana talom ata geusöm, han meurumpok. Dan dalam hadis yang lain, kan la yuwafiquha, la yusadifuha. Meurumpok makna jih. Wa la yusadifuha abdun yusalli. Mungkin seumayang berarti tidak ditemui akan saat oleh seseorang hamba yang bersembahyang ia, yang memohon ia, kan yas'alu berarti yusalli, bunoe yas'alullaha. Dan dibedakan pendapat para ulama tentangnya saat mustajabah. Maka orang berkata bahwa sungguhnya saat itu ketika terbit matahari. Dan orang berkata ketika gelincir. Dan orang berkata serta azan. Dan orang berkata apabila naik imam akan mimbar dan masuk ia dalam membaca khutbah. Dan orang berkata apabila berdiri manusia kepada sembahyang, qamat. Dan orang berkata akhé watée asar, ya, yakni akhé nyoe kon akhé ilong atau uroe, akhé watée ikhtiar. Dan kheun ki sebelum terbenam matahari. Ya, khilaf. Maka meunyoe bunoe geuyue lom bak watée-watée nyan beuna tanyoe dalam kebajikan, taseumayang dasar hadis yang kedua, atau membikin proposal dasar hadis yang pertama. Hai, yas'alu. Ha, beuna proposal. Tameudoa, tameulakée. Hadis yang kedua, yusalli. Meunyoe dalam seumayang keunan proposal tu, kan? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Nah, doa, bak tahiyat. Dan adalah Fatimah radhiyallahu anha geuluem demikian watée. Nyan kan pike tanyoe keu ureueng agam mantong, sabab bab Jumat. Rupanya kan keu ureueng nyang wajéb jak bak Jumat mantong katanya. Keu ureueng inong na geuluem dan geupeurintah ianya Fatimah akan khadimnya Fatimah bahwa memperhati ia kepada mata uroe. Maka memberitahu ianya khadim akannya Fatimah dengan puan sukutiha. Sukut nyan mata uroe. Geuyue lom mata uroe, oh na ka ijak. Karena bunoe, bunoe, wakila, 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 dum nyoe bunoe. Keuisi mandum nyan teumpat-teumpat nyang na bak kil, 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 kil bunoe. Droe geuh hana udah-udah dalam sajadah mungkin. Na khadim jijeueng dia, na ka mata uroe. Oleh nyan, maka masuk ia dalam doa. Nyoe ka paih bak mata uroe nyang lagée kil peugah bunoe watée mustajabah. Doa, istighfar, sehingga terbenamlah matahari. Dan geupeuhabar ia nyan Fatimah, dan bahwa demikian saah nyang geuhnyan lom hiyal muntadharah, nyang keu saah nyang ditunggu-tunggu untuk diperkenankan doa. Wa tu'assiruhu, dan geupuai ikut nakal. Geunakal ia Fatimah akan demikian daripada bapaknya, sallallahu alaihi wasallam wa alaiha. Cit meunan. Dudoe sallallahu alaihi wasallam wa alaiha. Artinya Fatimah. Jadi, buet nyang geupeubuet lé Fatimah nyoe geukomen keudroe dudoe. Nyoe kon lôn beuna-beuna, tapi ada contoh daripada bapak lôn, yaitu Nabi. Dan berkata sebahagian ulama, dianya saah itu mubham pada sepanjang hari. Nyang berarti kila bunoe hana geupakée. Kila bunoe hana pakai. Na, na, pat, hana umpat. Sepanjang hari bisa jadi seumpama Lailatul Qadar. Sehingga meunyoe lagée nyan, na tapi hana umpat, sempurnalah pengaruh ateueh lumnya saah. Meunyoe ka umpat-umpat bunoe ka keu watée nyan mantong. Lagée umpat Lailatul Qadar malam 27, malam raya hana peureulée ka meujaga lé. Di malam mantong. Tapi keucit akhir-akhir nyoe kana pura iktikaf 10 yang akhir. Geucit daripada hana sama sekali, ya. Misalnya ini hana terpura lagi. Dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan, MTB, makan, tidur, berak. Tarawih meunyoe na tu. Wa qila, padub boh peundapat. Qila-qila meujan bunoe. Makna nyan mubham. Kedua, nyoe keu lhée. Meuminah-minah. Ianya saah mustajabah dalam segala saah uroe Jumaat. Hana bateue. Jumaat nyoe hinoe, Jumaat ukeue idéh. Saban lagée meuminah-minah Lailatul Qadar. Ini yang kuat. Ya, yang kuat lagée nyan, bèk ki-ki bunoe. Dan bèk tapeugah mubham, na, na, nampak, na mak ureueng. Na dan mupat, tapi hana soe teupat. Ya, nyan tampak. Sabab minah. Na, oleh nyan mupat, cuma nyang hana soe teupat. Nyan nyang kapai. Kapai latihan. Walahu sirrun la yaliqu bi ilmil muamalah. Dan baginya saah mustajabah itu terkandung rahasia yang tidak cocok dibicarakan di bidang ilmu muamalah. Ya, cok hai Amran Wali, na ka eu, ya. Na sir, tapi hanjeuet buka keu barangkasoe. Yang namanya sir kan rahasia. Yang teupeu para aulia. Na geupeugah dalam, kadang-kadang na cit geupeugah bacut. Li'annahu gharib, maka hana cocok dengan ilmu muamalah bidang geutanyoe nyoe. Gharib geupeugah dalam. Maka karena gharabah terkadang-kadang tidak bisa diterima oleh akal ahli zahir. Yang bisa menerima ahli batin, nyang ka trok tingkat nyan pih. Cuma nyang susah geutanyoe jinoe, ureueng idawa droe ka trok keunan. Ya, arif billah dalam tulisan. La yaliqu bil muamalati dzikruh. Hana cocok dengan ilmu muamalah, ilmu zahir oleh sebutnya sir. Tetapi Sepatutnya bahwa man tasaddaqa ia seseorang dengan barang nyang geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh bagi po kamoe dalam seluruh hari dalam 1 tahun, bagi kamoe itu ada nafahat, pemberian. Ala fata'ridu lah, ketahui olehmu, maka datanglah diri kamu baginya. Nafahat. Nyan hadis. Rahsia nyang terkandung bak uroe Jumat tentang saah mustajabah, geutanyoe hana mungkin geujak peurunoe geutanyoe, geujak peugah geutanyoe, karena nyan han ikab bak ulée cit meunyoe geupeugah. Oh, han ikab bak ulée, kadang-kadang han tateurimong teuh, ka bahaya. Nyang ék ikab bak ulée tanyoe na hadis. Nyan hadis nyan. Tayakin lam até ata nyan na, walau hana tatu'oh. Ya. Lagée yakin na Allah. Ka yakin na, na tatu'oh Allah? Hana. Nyang na tatu'oh sifeut Allah. Karena tafakkaru fi sifat bu. Sifat. Sifat. Ha? Hana gadih. Ha, wala tafakkaru fi zatillah. Hana takheun-kheun ka dua. Nyoe lagée nyan cit. Na dan putra hom kami. Tasdek mantong. Karena Nabi peugah, meunyoe ati'ullah wa ati'ur rasul kan hana pikir-pikir lé, itu nyang peugah taat laju kan. Ulil amri nyang payah. Karena hana gulang ati'u beda dengan Allah dan Rasul. Nyoe Rasul nyang peugah, na ata nyan. Bahkan geuarahkan geutanyoe ta'ridu lah, geuyue datang droe geutanyoe bagi nafahat, yaitu siap untuk menunggu. Lagée bunoe likot muntadharah, saat yang ditunggu, wa tu'assirah, na ikutan daripada Nabi, na nakal daripada Nabi. Nyoe geuyue datang droe geutanyoe bagi nafahat nyan, pemberian-pemberian Allah nyang gét nyan. Cara jih dua boh tanyoe likot. Tameulakée, adakala seumayang. Jadi, sepanjang masa tuka takée nyan, ka hék bak tameudoa, tabeudôh taseumayang. Hék taseumayang, taduek tameudoa. Nyan cara preh saah mustajabah uroe Jumat. Dan bermula hari Jumat itu sebahagian daripada jumlah demikian segala uroe. Bunoe kiban lam hadis, "Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun." Bagi po kamu dalam sepanjang hari-hari setahun, bagi kamu itu ada pemberian. Uroe Jumat termasuk jumlah demikian uroe nyang na nafahat, buka pemberian Allah kepada hamba. Maka sepatutnya bahwa adalah bagi seorang hamba Allah pada seluruh masa siangnya mendatangkan diri baginya nafahat dengan hadir hati dan melazimi zikir nyang ka harôh dah awak nyan katakan. Wan nuzu' an wasawisid dunya, dan menghindari daripada wiswas dunia. Meunyoe na lagée nyan, maka harapnya seseorang mendapat jatah dengan sesuatu daripada demikian pemberian Allah. Nyoe ka tatamong lam poh rambot, ada hai bi boh nyang gét-gét, kana 10 rupiah saboh. Ibi nyang irot-irot, ka jeuet cit. Geutanyoe ka rôh lam kawan nyan. Taharap meurumpok peue-peue nyang geubri Allah. Dan sungguh berkatalah Ka'b bil Ahbar, nyan nyang mangat takheun Ka'ab. Geutanyoe lé ureueng peuet Ka'ab teuma. Ka'b bil Ahbar. Bahwa sungguhnya saat mustajabah atau nafahat bunoe pada akhir saat daripada uroe Jumat. Dan bermula demikian itu ketika terbenam matahari. Karena pendapat lom. Qala Abu Hurairah, geuseuôt Abu Hurairah watée geupeugah lé Ka'b bil Ahbar lagée nyan, rot ilôn atau uroe. Dan bagaimana ada ianya nafahat itu pada akhir saat? Padahai sungguh lôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ya, "La yuwafiquha abdun yusalli." Tidak bertemu saat oleh seseorang hamba yang bersembahyang ia. "Wala tahina salah." Dan mana ada ketika terbenam matahari itu waktu sembahyang. Nyan hana muskil. Abu Hurairah keu haba Ka'bil Ahbar. Teungoh ilop mata uroe. Sedangkan Nabi dalam saboh hadis geupeugah, meurumpok saat nyan lé sidroe hamba yang sedang bersembahyang atau memohon kepada Allah, memohon gaji, meunyoe sembahyang, kon watée sembahyang nyan. Ka watée meukruh kan? Teungoh ilop mata uroe, nyan muskil. Abu Hurairah geupeugah muskil di ateueh Ka'bil Ahbar. Geujaweueb lé Ka'ab, na, Ka'ab roh. Akhé lagée nyan, baréh pih hana. Na meudua geuh inan, geupeugah muskil lé Abu Hurairah, geuteu'oh Ka'ab. Alam yaqul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qa'ada yantadhiru salah, fahuwa fi salah." Adakah tidak pernah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang duduk menunggu waktu sembahyang, maka orang itu dalam sembahyang." Karab tamong watée maghrib kan, ka lheueh taturi sembahyang, ka lheueh na lam meuseujid, tapreh tamong watée maghrib nyan. Na hadis, ka geukira dalam sembahyang. Jadi, watée kheun yusalli ka mungken peubuet seumayang. Preh seumayang, ka kira seumayang. Qala bala. Soe kheun Abu Hurairah? Ya, Abu Hurairah. Bala, oh, nyoe hai. Lagée nyan. Qala fadzalika salatun. Geukheun laju Ka'ab. Demikian tunggu masuk waktu sembahyang, itulah sembahyang. Maka diamlah Abu Hurairah. Karena sabe muphom mangat. Hai. Meudawa sabe muphom kan mangat. Nyang susah meudawa, sidroe muphom, sidroe hana muphom. Dan adalah Ka'bi itu mailan ila annaha rahmatun minallah. Bahwa sungguhnya nafahat bunoe atau saat mustajabah itu kasih sayang daripada Allah Subhanahu bagi ureuëng yang melaksanakan dengan hak ini hari. Rahmat Allah geubri keu ureuëng nyang tem peubuet hak uroe Jumat. Hak uroe Jumat ka lheueh tabaca bunoe dikeue adalah uroe untuk mendekatkan diri kepada geutanyoe, kepada Allah dengan macam cara, mulai daripada beuet, pulom, seumayang, meudoa bunoe nyang kana. Peue nyang awan, pakon kana awan. Dan bermula masa geupeuleuehnya saat mustajabah, peue? Indal firaq min tamamil amal. Hana mampu awan tu. Ye, hai. Peundapat bunoe ilop mata uroe. Peundapat Ka'b bil Ahbar, saat mustajabah watée ilop mata uroe. Nyang keu kenapa? Dan bermula masa geulepas hana lé saat mustajabah ketika selesai daripada tamam beramal. Tamam beramal daripada terbit fajar hingga ilop mata uroe. Ka selesai geutanyoe beramal untuk hak-hak uroe Jumat, nyan ka habéh masa jih. Maka paih geupeuduek saat mustajabah bak teungoh ilop mata uroe, ka selesai daripada beramal. Keusimpulan. Ya, hai, tabaca dikeue watèe geucok keusimpulan. Beu sagai. Hadza waqtun syarif. Ini waktu mulia beserta watèe ék imam akan mimbar, maka hendak memperbanyak ia akan doa pada keduanya. Teungoh ilôn mata uroe dan watèe teungoh geuék khatib ateueh mimbar. Ka mengkerucut bacut, nyang mengkerucut itu. Daripada mengambang bunoe, nampak, mubham lom, nyoe ka mengambang, mengkerucut ketika naik khatib ateueh mimbar dan ketika terbenam matahari.